tal amigos? Les saluda nuevamente su amigo y seguidor José Mata. El día de hoy vamos a arreglar una puerta, pero esta ocasión no es de garaje, es una puerta de carro. Vamos a instalarle sus roles que adquirimos nuevos, los vamos a poner aquí. Y también está zafado el cable, como pueden ver no tiene cable aquí, le vamos a poner un cable que está allá. Entonces vamos a ajustar lo que es la puerta, la vamos a poner de regreso, después le vamos a dar su tensión, su lubricada para que trabaje excelentemente. Amigos, si vives en la ciudad de Houston y tienes un problema con tu caja de troca para la mudanza, para la venta, para cualquier cosa que utilices, Maestro River Pan, no dudes en llamarme, llámame, te puedo ayudar con el problema de la puerta, lo que tenga, un quebo, que necesites una lubricada, nuevos roles, su mantenimiento lo podemos hacer. Los números están apareciendo aquí en el video, dame una llamada y nosotros te podemos ayudar. Nos vemos en el próximo video.